ialah proses yang terasa susah. Dia memang terasa susah, tapi Allah dah jamin ia akan dipermudahkan. Ya, akan dipermudahkan. Sebenarnya susahnya kita, prosesnya senang. Dah kita ni sibuk, mana nak masuk Instagram, mana nak masuk Facebook, mana nak bergosip, mana nak apa, memanglah lambat. Kan? Tapi kalau kita jaga betul-betul, insya-Allah dipermudahkan. Baik, kita akan masuk surah Al-Mulk. Ustazah Rakia, boleh share link dia tak? Boleh share dia punya page tak? Share page Al-Quran tu. Kita masuk surah Al-Mulk. Dia surah kerajaan. Jadi Al-Mulk ini, dia ada beberapa gelaran bagi dia. Ya. Dia ada beberapa gelaran. Saya belum masuk lagi dalam bab ayat dia. Saya beritahu dulu beberapa perkara tentang surah Al-Mulk yang kita nak hafal ni. Al-Mulk ni, dia ni ada beberapa gelaran. Dia dinamakan Al-Munjiat. Ya, Al-Mulk ini dinamakan, dia ada gelaran dia. Kan kita semua ada gelaran kan? Ada gelaran kan? Kita kan ada nama kita panggil manis lah, ada kata cantik lah, adalah kan nama-nama manja kan dan sebagainya. Memanglah gelaran tu ada orang kasih kita nama baik, ada gelaran tak baik kan? Tapi yang ini Quran ni surah Al-Mulk dia ada gelaran Al-Munjiat yang menyelamatkan. Sebab apa dinama menyelamatkan? Sebab ia dapat menyelamatkan orang yang membacanya bila dalam kubur nanti. Kan? Kita semua ni kena ingat, kubur ni dialah satu alam yang sangat menggerunkan kita semualah. Kan? Siapalah yang mengajar ni terlebih-lebih takutlah. Kita ni semua takut akan kubur. Kenapa takut kubur? Bukan pasal tengok cerita hantu. Kan? Kalau takut kubur cerita hantu, tak kan? Jangan banyak, nak hafal Quran bagus, jangan banyak cerita hantu. Faham tak? Dah tak boleh, dah kena berhenti dengar lah cerita-cerita misteri malam-malam, tak payah dengar lagi. Kan? Tapi kenapa takut? Sebab kubur ni menakutkan. Sebab ialah satu-satunya masa dalam hidup kita yang kita akan melalui hidup keseorangan. Dalam hidup kita ni, kita tak pernah seorang tu. Percaya tak? Dalam hidup kita, kita tak pernah seorang. Kenapa tak pernah seorang? Cuba ingat. Saya kat rumah sekarang seorang, Ustaz. Saya kat rumah sekarang seorang, dalam bilik seorang. Awak dalam bilik seorang. Tapi suami ada kat bilik sebelah? Tak ada. Anak ada kat bilik sebelah? Tak ada. Jadi tak seorang namanya. Tak, Ustaz, saya betul-betul seorang. Sebab semalam suami saya merajuk, dia tidur kat East Coast sekarang. Jadi dia memang, saya kat rumah seorang. Sebab suami saya pun dia dah keluar merajuk, saya gaduh semalam. Dia keluar. Jadi saya kat rumah seorang aja. Itu pun tak seorang. Kenapa tak seorang? Ada jiran tetangga. Jiran tetangga kita ada. Tak, Ustaz, saya memang seorang. Satu blok ni tinggal saya seorang je. Kan? Sebab kena kerasukan. Jadi semua keluar daripada blok ni, tinggal saya seorang aja. Pun kita tak pernah seorang. Kenapa tak pernah seorang? Sebab awak semua dalam Zoom sekarang ni tetap dapat berinteraksi dengan orang di sekeliling awak. Awak tak pernah seorang. Jadi satu-satunya proses yang kita akan seorang, sebenar-benar seorang, dalam kubur. Dalam kubur tu dah tak ada kisah apa. Kita tak nak komunikasi pun tak boleh dengan orang yang hidup. Nak cerita dengan orang hidup pun tak boleh. Jadi buat saudara mara kita yang dah tinggalkan kita, dah pergi meninggal bertahun-tahun lamanya. Rindu kita pada mereka. Kenapa rindu? Sebab tak ada berita. Dah berjalan. Tak tahu nenek kita yang meninggal, datuk kita yang meninggal, bapak kita yang meninggal, suami kita meninggal. Mana apa cerita mereka tak tahu. Cuma kita pengharapan baik sangka. Disebab kubur ni suatu yang menggerunkan. Sebab apa? Kita terputus daripada komunikasi dengan siapa-siapa pun. Jadi Allah ni Maha Pemurah, Maha Penyayang, didatangkan kepada kita surah Al-Mulk. Kenapa? Supaya kita dalam kubur tu rasa terbela, rasa nyaman. Jangan kata kita takut dalam kubur, para ulama pun takut dengan kubur. Seorang tabi'in namanya Sayyidina Hasan Al-Basri, dia kata paling menakutkan tu kubur. Kenapa? Dengan sebab kubur lah kita tahu nasib kita nanti dekat akhirat nanti. Bila kita masuk kubur dah baru kita tahu ni syurga ke neraka. Bila kita diturunkan dalam kubur, sebab cerminan syurga neraka itu ada dalam kubur. Jadi bila masuk dalam kubur itu, kan, bila kita diturunkan dalam kubur itu, maka ketakutanlah kita yang amat sangat dengan ketidaktentuan yang kita hadapi, keseorang kita hadapi. Allah Maha Pemurah datangkan kepada kita pembelaan keselamatan. Yang ini apa? Surah Al-Mulk. Tapi membelanya bermula dengan di dunia. Kita nak masuk court, nak pasang lawyer, kan, kena mula prosesnya sebelum permulaan perbicaraan.
perbicaraan kita dalam kubur nanti bermula, jangan sampai bila dah masuk kubur baru nak cari lawyer. Cari lawyer sebelum masuk kubur. Lawyer kita apa? Surah Al-Mulk. Ialah peguam bila kita di hari kiamat. Ya, sebab Al-Mulk namakan Al-Munjiyat, dia menyelamatkan kita dan dia menghadang kita daripada gangguan. Ya, itu sebab dikatakan juga kata Abdullah Ibn Mas'ud, Sayyidina Abdullah Ibn Mas'ud mengatakan bahawasanya apabila telah diletakkan mayat di dalam kubur, didatangkan kepadanya malaikat dari arah kedua kakinya. Kan? Datang kepada kita nanti malaikat datang, kan? Tapi akan dibela oleh surah Al-Mulk. Tak tahulah surah Al-Mulk datang dalam bentuk macam mana. Ada setengah ulama mengatakan surah Al-Mulk datang dalam bentuk seorang pemuda yang lawa. Itu soal kedua. Yang penting yakin kalau kita amal surah Al-Mulk, ya, terutama lepas Isyak, sebelum kita tidur, kita amalkan surah Al-Mulk, kita akan diberikan keselamatan dalam kubur. Apatah lagi kalau kita hafal. Baca je tau ni. Ni kalau kita baca nak tidur, baca Al-Mulk, kan, ada jaminan keselamatan daripada siksa kubur. Apatah lagi kalau Al-Mulk tu dalam dada kita. Itu baru Al-Mulk. Apatah lagi kalau Al-Quran dalam dada kita. Sebab orang yang dia menghafal Al-Quran, mayatnya tak disentuh oleh tanah. Bila dia mati tak dimakan tanah. Kenapa? Sebab dia dalam keadaan dia ini memelihara Al-Quran. Itu sebab para sahabat pun proses, ini kisah yang memang tahu pun. Waktu Sayyidina Hamzah, pakcik Nabi, saya katakan apa para sahabat tadi, kalau mana mereka ini Quran turun, mereka sikit mana pun akan hafal. Sikit mana pun mereka akan hafal. Jadi seorang paman Nabi, pakcik Nabi, kita tahu kisah Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Kan pakcik Nabi mati dalam peperangan Uhud. Kita pernah pergi umrah, pergi ke Uhud, ada makam dia kat situ. Ya, tapi mungkin kita tak jumpa makam dia sebab kita pun tengah sibuk cari kismis, cari korma, kadang ambil gambar dengan merpati kan. Tapi tak jumpa makam dia. Tapi dia ni suatu ketika berlaku banjir besar di kota Madinah. Bila berlaku banjir besar di kota Madinah, ni baru ni dalam pada tahun-tahun mutaakhir, maknanya apa, tahun 1960-an awal gitulah kan. Pada awal-awal tahun itu berlaku banjir di kota Madinah, di tempat Uhud itu, maka menjadikan sebab tanah terhakis. Mereka yang bekerja di kubur tersebut, mereka ternampak betisnya Sayyidina Hamzah. Betis. Mereka nampak betis dia dalam keadaan sebagaimana orang baru mati, itu nampak betis dia. Faham tak? Dalam keadaan terpelihara. Itu jaminan untuk orang memelihara hukum Allah. Jadi kita gitu. Tak, bukan minta kita masuk kubur supaya nampak betis kita. Bukan tu. Faham tak? Supaya Allah pelihara jasad kita. Sibuk nak tengok betis dia pula. Kan? Jadi kita masuk dalam surah Al-Mulk sekarang. Yang pertama. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Jadi surah Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi terjemahnya ialah maha berkat. Maha berkat serta maha tinggilah kelebihan Tuhan yang menguasai pemerintahan dunia dan akhirat, dan memanglah ia maha kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Jadi ayat surah Al-Mulk ni, dia dimulakan dengan maha berkat. Maha berkat, Tuhan yang menguasai pemerintahan dunia dan akhirat. Jadi dimulakan dengan maha berkat. Kenapa maha berkat Allah SWT ini? Sebab Allah mulakan dengan memuji dirinya. Sebab Al-Quran ini kalamullah. Kata-kata Allah. Jadi ini mengajar kita pertama ialah yang berhak memuji diri sendiri hanyalah Allah. Ini pengajaran pertama tentang bab memuji. Kan? Tabarakalladzi. Yang maha berkat Tuhan. Kan? Tabarak. Jadi pengajaran pertama, yang berhak memuji diri sendiri siapa? Allah. Ni penting untuk yang nak hafal macam kita ni. Jadi jangan sampai satu hari takdirnya lah kita hafal Quran. Cik Mar hafal Quran. Jiran kita ni kan, jiran saya ni Cik Mar ni hafal Quran. Amin. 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 Hujan-hujan lagi turun, confirm hafal punya. Kan? Dia hafal Quran. Jadi dia hafal Quran 5 tahun proses dia. Hafal Quran, jadi berita harian pun temu bual dia. Macam mana Cik Mar boleh hafal Quran? Jadi Cik Mar pun jawab, saya mulakan dengan saya bangun pukul 4, saya bangun tahajud, saya hafal, dan dengan berkat usaha saya pun hafal Quran. Jangan lupa Cik Mar, pertama ialah tabarak. Maha berkat Allah. Jadi Cik Mar jangan cakap gitu, nanti dah buka ruang untuk puji diri sendiri.
Faham tak? Jadi bila hafal Quran ni, kita kata apa? Bila kita hafal Quran, maha berkat Allah. Allah saja yang berhak memuji dirinya sendiri dan tugas hambanya ialah memuji Allah. Itu senang hidup kita. Jangan suka nak puji diri sendiri. Oh, I achieve this. Oh, saya dapat mencapai ini. Tak. Sebab tu tak ada nilai si Allah SWT. Cakap besar kita tak bernilai. Tapi Allah, dia berhak memuji diri sendiri. Sebab dia yang memiliki alam ni. Siapa yang memiliki, dia berhak memuji dirinya sendiri. Jadi Allah SWT tu dia memiliki alam ini dengan seluruhnya, dengan segala kesempurnaannya. Maka Allah berhak memuji diri sendiri. Kita tak boleh sebab kita lemah. Kan? Tak ada apa kat dunia yang kita miliki. Oh, saya miliki seorang pasangan. Tak, pasangan kita pun akan pergi. Oh, saya miliki sebuah rumah. Bila kita meninggal, rumah tu pun orang ambil. Jadi kita tak miliki apa-apa sebenarnya. Jadi Allah memiliki, Allah berhak memuji diri sendiri. Kita memuji yang memiliki. Siapa kita puji? Puji Allah. Jadi itu pengajaran pertama paling penting, balikkan semua kepada Allah SWT. Macam mana kata ulama dalam ayat ini? Ialah kita tengok. Ayat ini mulakan dengan maha berkat. Tuhan yang menguasai pemerintahan. Maha berkat. Maknanya apa nak tahu? Tengok hidup kita dengan segala macam keberkatan. Hidup kita ni dengan segala macam keberkatan yang diberikan pada kita, itulah tanda berkat, itulah tanda kita kena bersyukur. Nak tahu orang yang berkat hidupnya ialah bila mana pertama dia dapat melihat akan nikmat Allah tu dan kedua dapat mensyukurinya. Yang lebih hebat lagi orang bukan saja melihat nikmat pada nikmat di matanya sendiri, tapi melihat nikmat sebagai apa yang Allah beri itu semua nikmat. Itu paling tinggi punya orang sifat bersyukur. Ada orang dia rasa bersyukur pada benda-benda yang dia nak. Aku nak sihat, dapat sihat, aku bersyukur. Itu okey. Tapi orang lebih hebat ialah orang yang dia bersyukur walaupun dia sakit. Walaupun dapat benda-benda yang tak elok, yang pada mata dia tak elok, dia sakit. Ataupun dia dapat anak, mungkin anak dia perangai dia macam gini. Tetap dia bersyukur. Kenapa dia bersyukur? Sebab berapa ramai orang, sebab Allah berikan dia peluang untuk memiliki seorang anak. Berapa ramai orang yang dia tak ada anak untuk dia rasa marah pun. Kan dia bersyukur. Ada orang pula dia tak ada anak, dia bersyukur. Jadi kita lihat dalam diri kita ni, orang nak jadi orang ni paling tinggi ialah orang yang bersyukur atas segala apapun. Itu bukan senang. Jadi mulakan dengan kita tengok apa nikmat Allah pada diri kita selama ini. Macam-macam nikmat. Nikmat bangun pagi ni, dapat bertadarus, dapat baca Al-Quran, dapat tu. Ini semua nikmat. Ini semua nikmat. Jadi kalau kita lihat semua benda tu nikmat, kita susah nak frust. Susah nak frust kan. Kita ajar ngaji kan. Kalau kita ajar ngaji, kalau kita rasa kita nak ajar ngaji, tak nak frust, kita rasa tu nikmat. Mengajar orang tu nikmat. Mengajar orang yang tak pandai ngaji, lagi nikmat. Sebab apa? Setiap kali dia salah, dan salah, dan salah, kita sabar, dan sabar, dan sabar, dapat pahala, dapat pahala, dapat pahala. Kalau kita lihat macam itu kan nikmat. Bagi setiap salah dia, kita dapat pahala sebab mengajar dia. Bagi dia pula dapat pahala sebab berusaha. Sama-sama dapat nikmat. Itu maha berkat. Jadi kita jadi belajar ayat ni kita baca. Yang penting ialah pertama ialah merasakan keberkatan Allah dalam hidup kita. Macam mana? Banyak bersyukur, banyak memuji Allah. Kedua, Allah kata dalam ayat ini, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita kena tahu segala nikmat yang kita ada ni mustahil kita dapat melainkan Allah beri. Mustahil kita dapat melainkan Allah beri. Berapa kali dalam hidup kita mendapat sesuatu yang kita tak minta. Yang kita tak minta atau terlupa nak minta. Kan, kita hari-hari minta ke nak dapat udara. Pernah tak kita minta, ya Allah besok bila aku bangun ni ada udara. Kita take for granted udara tu mesti dapat. Kita minta tak minta Allah bagi. Kita minta tak nak beranak sebagai orang Islam. Jujur, kita tak ada orang kita minta, Allah bagi. Faham tak? Jadi kita ni jadi orang kena ingat, yang kita dapat nikmat ni semua, mustahil kita boleh dapat melainkan Allah uruskan untuk kita. Pasangan kita, tengok pasangan kita ni, yang tengah berdengkur ni kat bilik sebelah ni, kan pasangan kita ni, kita tengok pasangan kita, atau anak kita, marah-marah kita pada mereka pun, tengok satu benda yang luar biasa, ia adalah pilihan Allah khas untuk kita. Orang lain tak dapat, kita dapat. Itu bukti yang luar biasa tau. Anak kita, macam mana pun sakit hati kita, macam mana pun gembira kita, orang lain tak dapat, anak kita yang dapat.
Itu anak yang khas untuk kita. Suami kita, isteri kita, kita tengok pasangan hidup kita ni, orang lain tak dapat. Yelah memang kadang sakit hati, kadang-kadang kita geram dengan dia. Tapi geram-geram kita pun, ini yang Allah pilih untuk kita. Pilihan Allah tu. Tak ada yang boleh mendatangkan suami kita kepada kita melainkan kita. Tak ada yang dapat melainkan hidup kita kepada kita melainkan kita. Maka kalau kita tahu itu, maka tahulah bahawasanya Allah itu maha berkuasa atas segala sesuatu. So, dalam hidup kita, bila ada ujian, bila ada tekanan, bila ada macam masalah, pesanan saya untuk diri saya dan juga para hadirin dan hadirat, ialah sentiasa merasakan balik pada Allah. Jadi, dalam satu ayat je, formula dia senang saja. Dalam hidup kita ni, sentiasa bersyukur. Dan bila mana datang suatu benda yang buat kita rasa tertekan, rasa sempit, ingat akan nikmat tersebut. Sebab hidup kita ini ialah lebih banyak nikmat daripada ujian. Kadang-kadang ujian tu datang sekali-sekala, besar terasa ujian tersebut, besar lagi nikmat Allah pada kita. Dan itu pada katakan kat sini, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah itu atas segala sesuatu itu dia maha berkuasa. Dia yang datangkan nikmat pada kita, dia juga yang datangkan ujian pada kita, dia juga yang menyelesaikan ujian tersebut untuk diri kita. Jadi ayat pertama dah cukup untuk kita jadi orang yang kuat iman kita, yang luar biasa iman kita. Satu ayat ni. Belum masuk lagi 29 ayat ni. Satu ayat. Jangan rasa aku hafal satu ayat aja kau. Kan kita kan aku hafal satu ayat kau, ustazah dah setengah juzuk, ustazah ni juzuk apa juzuk kan. Aku satu ayat je kau. Satu ayat ni saya dah huraikan daripada tadi, daripada pukul 4 sampai 4.30, 5 sampai 5.30 ni. Satu ayat ni betapa besarnya. Dia bawa nikmat syukur dan dia bawa nikmat kita balik pada Allah SWT. Satu ayat. Sebab Al-Mulk ni satu ayat. Kan dia 30 ayat boleh jawab soalan aku. Banyak kata 30 ayat. Satu ayat ni kalau kita pegang betul-betul boleh menyelamatkan kita dunia akhirat. Yang kata akhirat, dunia akhirat boleh dengan sebab satu ayat. Ni baru kita gezek satu je kan, satu ayat. Nanti minggu depan satu ayat. Saya sengaja satu ayat. Kan supaya apa? Supaya kita betul-betul mendalami. Jadi dalam hidup kita sekarang, proses kita jumpa lagi 2 minggu daripada sekarang. Dalam 1 minggu tu kita try tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita kerana tahu banyaknya nikmat Allah, keberkatan hidup aku ni banyak sangat Allah bagi pada aku, banyak sangat. Dan kalau aku menghadapi ujian dan tekanan, keberkatan ini lebih besar daripada apa yang Allah uji aku dengannya. Lagi besar. Faham tak? Dan kalau aku boleh memahami hakikat ini, maka bertambah berkat lagilah kehidupan aku. Kalau kita ada sifat macam gini Allah SWT, ini adalah namanya kemanisan iman. Kan? Kemanisan iman yang luar biasa. Bila mana kita dapat melihat pada pemberi Al-Quran ni, dia umpama masakan kan, nak sarapan kan lepas ni kan. Umpama juadah, makanan langit. Apa namanya makanan langit Al-Quran ni? Ada orang, dia makanan tu, dia kalau tanya, kenapa kau suka makan kat sini? Kan, kenapa kau suka masakan ni? Aku suka makanan ni sebab aku suka dia pedas lah. Ada orang dia makanan, dia suka sebab orang recommend. Kau makan kat sini, dia sedap. Kita makan pun, oh sedap. Sedap kita sebab orang kata sedap. Itu pertama. Ada orang dia sedap sebab dia suka. Aku sebab dia pedas lah. Aku suka sebab dia kasih nasi dia lebih ya. Aku suka sebab dia gini-gini. Tapi orang yang paling luar biasa, macam mana makanan tu biasa pun, dia rasa luar biasa. Sebab apa? Dia tak tengok sedap dia ke, dia tak tengok siapa recommend ke, dia tengok siapa yang masak. Itu sebab pada kita, makanan paling sedap siapa? Yang mak kita masak. Siapa pun lah, umur dia dah 60 tahun ke, 80 tahun ke, 70 tahun pun, tanya dia, siapa yang paling suka masakan siapa? Mak ai. Mesti mak dia paling sedap masak. Kenapa mak dia? Saya tengok kadang-kadang kat IG kita je, ini lauk daripada arwah bapak ni, daripada arwah mak ni, resepi arwah mak ni. Kenapa? Sebab kita melihat siapa yang masak. Sebab macam mana chef 5 bintang kat luar pun dia masak, dia tak sama dengan kasih sayang mak kita bila dia masak pada kita. Gitu juga Al-Quran. Ada orang dia belajar sebab apa? Kawan recommend. Okey, bagus. Kenapa kau suka Al-Mulk? Al-Mulk ni girik sebab dia gini-gini. Kelebihan dia macam-macam. Betul, ada banyak kelebihan. Tapi kita akan sampai satu masa, kita suka Al-Quran sebab apa? Ini Al-Quran Nabi kata dalam hadis Nabi, "Iza ahabba ahadukum ay yuhditha rabbahu falyaqra'ul Quran." Barang siapa dia cinta untuk berbicara dengan Tuhannya, maka bacalah Al-Quran. Kita suka Al-Quran, kita suka Al-Mulk sebab apa? Sebab kita berbicara dengan Tuhan. Itu kita suka Al-Mulk sebab Allah. Kita dah tak lihat lain lagi, kita lihat inilah Allah yang aku berbicara dengannya dengan sebab aku menghafal, membaca surah Al-Mulk. Kita dah tak tengok lain dah. Orang kata ada kelebihan, memang ada kelebihan. Tapi yang kita tengok
Allah. Nak sampai level tu. Sebab tapi belum lagi boleh sampai sebab apa? Baru 1 ayat. Nanti insya-Allah kita amalkan sampai 30 ayat yang kita kelas tafsir kita ni sampai kita istiqamah 30 ayat ni, insya-Allah kita akan merasakan uh, keajaiban Al-Quran dalam hidup kita. Alhamdulillah dah masuk jam 5:30. Saya minta maaf sebab kelas pertama kita mungkin ambil masa. Jadi minggu depan kita akan baca kitab Al-Tibyan kan kitab Imam Nawawi. Jadi belajar minggu depan belajar adab pula, adab dengan Al-Quran. Jadi kita lat-lat lah. Kan, tapi yang ajar muka sama juga. Ya, moga Allah kurangkan kita kepada kita istiqamah. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih semua. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Terima kasih, Ustaz.